Ini dia update terbaru perkembangan burung puyuh yang menetas di dalam apiari. Ini indukan sedang mengasuh 11 anak burung puyuh. Sebelumnya ada 12, mati satu. Nah, ini dia. Waduh, burung puyuhnya terbang ke atas atap. Mudah-mudahan mau pulang. Kalau nggak pulang, kasihan anak-anaknya, nggak ada yang ngurus. Nah, itu dia, mendengar suara anaknya. Nah, akhirnya turun. Alhamdulillah, datangin anaknya. Ini dia induknya. Selamat datang di Apiari Mini 58. Kali ini saya mau memperlihatkan update terbaru burung puyuh yang menetas di apiari waktu itu. Sebelumnya jumlahnya 12, sekarang sisa 11. Nah, ini induknya. Jadi tidak saya beri lampu, cuman saya tutup aja kandangnya. Ini saya keluarkan satu persatu anaknya. Biar mereka berjalan-jalan. Nah, itu dia sembunyi di bawah kayu. Nah, ini dia indukannya. Sudah lumayan agak besar anak-anaknya. Saya beri BR halus. Aduh, indukan burung puyuhnya terbang ke atas tadi. Jadi ini anaknya teriak-teriak cari induknya. Ini sebenarnya anaknya juga sudah bisa agak terbang. Bisa bahaya juga nanti kalau hilang. Nah, itu tadi sudah terbang satu. Jadi saya masukin aja ke dalam kandang, bahaya. Sambil nunggu induknya balik. Sepertinya ada suara induknya di atas atap anggur. Nah, itu dia di pojok.
masih mencari anaknya, mudah-mudahan mau turun. Nah, ini dia. Mendengar suara anaknya, ya, turun juga airnya, datangin anaknya. Waduh, waduh, terbang jauh. Waduh, bagaimanapun juga burung puyuh adalah burung yang bisa terbang. Saya pikir dia tadi tidak mau pergi jauh, ternyata hilang sudah. Jadi saya ambil dulu anaknya ini. Ya, bagaimana lagi kalau sudah terbang hilang, biarkan saja. Ini masih ada anaknya 11 ekor. Di kandang apiari juga masih ada banyak. Jadi biarin aja, tidak usah disesali. Tangkap dulu anaknya ini. Ini kalau terbang susah juga nangkapnya. Dapat lagi satu. Kita balikin dulu airnya sama pakannya. Jadi yang hilang biarlah hilang, kita rawat sisanya ini. Soalnya kalau sudah terbang susah nangkapnya. Kita tangkap anaknya ini. Itu ada yang di dalam selokan satu tadi. Tangkap lagi, mana lagi? Dapat lagi. Ini ada lagi. Dapat.
Ya, ini kelihatannya yang terakhir. Oke, sekian video kali ini. Jadi mereka sudah tidak ada lagi indukannya, biar belajar hidup mandiri.